tsy marakoragny ndraiky anao drako fa hempaka anao nagna story nadigna boka iranao na tsisy anao zavelogno irandreo maziny mamaredy tsy olo karaha zany andeha aminao tegna fôtony anao jaloux mahita fiaignananakahy mandeha dahoara tsy karaha ninao midremotro karaha mijiro maty igny anao mandiniky za anao magniry fiaignananakahy za mandragna ambony fandriagna anao mandramty amlamaka tsy tia andeha ambanimbany anao fa volaiza mivolagna olo koa tsy tianao volagniny kaza mivolagna olo zay ty mandramy fandriagna à l'aise tsy karaha anao mandramty mandram-bany marary vaniagna fô marare oe marary vaniagna za mandramtry-drako e avô za tsy masaky mifamatra fa za ndraiky tsariniabiko lehilahy fa misy tsaiky lehilahy zay tiako marigny mianatra amin'ny fanantenana tsao sidroko anao crèche-nakahy izy fanavinaviany malinay za ndraiky mafinany taloha izy crèche-nakahy fa tsy zoty za fa tsy micrèche izy fôtony za fa misy olo tiao tsy karaha ninao nandalo Douley Delfaez de Mada niaboanao Ilario Jenis niaboanao Jamel Malaso niaboanao Stevie tsy haiko eky atoy ny agnarany Steve niaboanao Micho niabonao zay olo ravy mampangily kitikitinginao fô tous les jours anao fa karaha io fô Romino Mbara tseky babe mama non désolé mama fa tianao anao tsingiritiky koa fa mahita lehilahy nandalo nitesteko anao mignôly nandeha tamy vily teto mignôly ry volanko za hipody e volanko avy fa alohatsika andeha mihinany fôtony lelany tsinginao fa mangilikitiky nitesteko anao aloha namborako amy mignôly azy ndraiky tsy ratsy fa tsô za halany tsô ndodrako mandeha aminana fa tsinginao malele fa tiatriatriaka ndre za matoky anao tsô fa de vierge anao mivolagna aussi de vierge ma tsy agny avô na de vierge tsy volanao na mavesa tsy volanao tsy jalinao anao mitsopotsopo za gauche droite tsy mamparary raha diniko zao ty karakory ataoko angala BPC naka